Haleluya. Xikwembu xa hina xi tshembekile ni le ka fika ka siku ra namuntlha. Hi nge se ra Xikwembu ni pfumeleli ni teka nkarhi lowu ni ya khensa eka ntsumba leyi ku nga Mfundhisi Mashava ku va ni ka siku ra namuntlha ku nga siku ra nkombo eka n'hweti ya nhungu 2022 va ni nyikile nkarhi lowu ku va hi ta dyondza kumbe ku dyondzisana hi rito ra Xikwembu eka siku ra namuntlha. Vona ku ka vona a swi olovi kambe va khensa Xikwembu ha vona loko va hi tshemba hi pulpiti ya vona ku va hi ta vulavula ni vana va Xikwembu. Xikwembu a xi va katekisi kun'we na vamufundhisi lava nga kona. Mo ni teka nkarhi lowu ni xeweta museketeri ku nga mufundhisi Mabasa kun'we na mhani ni ri Xikwembu a xi mi katekisi. Rhanga ku xeweta va papa hina kumbe va papa lava nga kona eka yindlu leyi. Ni ri na n'wina eka siku ra namuntlha a hi joyinaneni hi ya va kun'we hi ya dyondza rito ra Xikwembu. Vantshwa va mina va xinuna na va xisati ni nga ku yini eka n'wina loko nkarhi ku ri na n'wina amukelekani hi ya nghena swin'we eka rito ra Xikwembu. Vana Sunday School, vumundzuku bya kereke ya hina ni nge a hi amukelekeni hi ya twa rito ra Xikwembu hi nkarhi u nga heteki mbilu ni ta va ni hetile a hi tikhomeni leswaku hi nga va ni disturbance. Xa ku hetelela ku nga ri xitsongo eka hinkwavo laha hi nga veki na vona hi ta ka migingiriko ya mintirho ya mavoko eka Sodoma na n'wana na n'wina amukelekani hi vito ra matimba ra Yesu. Loko ku na vayeni exikarhi ka hina eka siku ra namuntlha, mo na vona hi va xeweta hi nge a hi amukelekeni, a hi ngheneni swin'we hi ya twa rito ra Xikwembu. Haleluya. Handle ka ku dya nkarhi hi ku se ka kufumelanyana Hi ta vhela hi tsutsumela xikan'we-kan'we eka vito ra Xikwembu, laha hi nga ta kongoma leswaku hi ta ta tshunxeka hi ya langutana na migingiriko yin'wana leyi yimeleke eka siku ra namuntlha. A ni voni la nga hi vito ra Xikwembu hi ku hi mavoko Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi hi mavoko ma hlanganisa hi bela Xikwembu lexi. Haleluya. Lava va kota ku hlaya a yi na pfula eka buku ya vaavanyisi ndzimana ya 16 ku avanyisa ka 20 ku ya fika ka 23 ivi hi tlula hi ya ka 26 ku ya fika ka 30. Xikwembu xi hi katekisa. Vana va hina lava changani va nga Xikwembu hi ri Judges 16 verse 20 ku ya fika ka 23 ivi hi tlula hi ya hlaya 26 ku ya fika ka 30. Loyi a nga hi pfunaka a hi hlayeli yona hi ndlela ya matimba swinene, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Kutani Delila a ku ka yena, Samsoni, pfuka, Vafilista hi lava! Kutani Samsoni a pfuka, a ku, Ndzi ta huma ndzi famba ku fana ni leswi ndzi tshamaka ndzi endlisa swona. Ndzi ta tilwela. Samsoni a nga swi tivi leswaku hosi Xikwembu a xi nga ha ri na yena. Kutani Vafilista va n'wi khoma, va n'wi xokola mahlo, va rhelela na yena emutini wa Gaza. Va fika va n'wi boha hi tinketani ta koporo, a hamba a sila mavele ekhotsweni. Misisi, misisi ya Samsoni leyi a yi byewuriwile a yi ri karhi yi hluka. Ta ku fa ka Samsoni. Kutani tihosi ta Vafilista ti hlengeletana, ti endla nkhuvo lowukulu wo humesela xikwembu xa Vafilista lexi va nge i Dagoni emagandzelo. Ti cina hikuva a ti ku, Xikwembu xa. matimba ro hetelela, we Xikwembu, leswaku ndzi rihisela mahlo ya mina kan'we ntsena eka Vafilista. Kutani Samsoni a khoma tiphuphu timbirhi ta le xikarhi leti yingiseke yindlu, a ti seketela ha tona, voko ra xinene ri khoma yin'wana, lera ximatsi leyin'wana. Kutani a ku, Swa antswa ndzi fa ni Vafilista. Hiloko a tsutsumela hi matimba, kutani yindlu yi wela tihosi ta Vafilista ni vanhu hinkwavo lava a va ri endzeni ka yona. Vanhu lava Samsoni a va dlayeke siku a fa, va tlula lava a va dlayeke enkarhini wa yena wa enkarhini wa ku hanya ka yena. Haleluya. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi rungula leswi byi khomeka ni hlaya eka And he said, The Philistines are upon you, Samson. So wake, he awake from the sleep and said, I'll go out as before, and another time, and shake myself free, but did not know that the Lord had departure from me. Then the Philistine took him and put out his eyes, and brought him down to Gaza. They bound him with bronze fetters and bound him a grinder in the prison. However, the hair of his head began to grow again after the spring shaven. 26. Then Samson said to the lady who held me by the hands, Let me free, let me feel the pillars which support the temple, so that I can lean on them. Now the temple was full of men and women. All the lot of Philistines were there, about 3,000 men and women. And Samson called to the Lord, saying, O God, remember me, I pray. Strengthen me, I pray, just this once. O God, that I may with one blow take the vengeance on the Philistine for my two eyes. And Samson took hold of the two middle pillars which support the temple and he braced himself against them, one on his right and the other on his left. Then Samson said, Let me die to the Philistine. And he pushed with his might, and the pebbles fall on the rock, and all the people who were inside. I forgive. Xikwembu lexi hanyaka ni le ka mixo ra namuntlha, Xikwembu xa ku lulama, Xikwembu xa ku tshembeka. Rito ra wena ra hlayiwile ra vutomi bya hina eka siku ra namuntlha. Tilo ra mina ra khongela ri Xikwembu lexi hanyaka ndzi pfune eku hlawuteni ka rito ra wena. Tilo ra mina a ndzi nchumu ehandleni ka wena hikuva Jehovha hi wena matimba ya mina. Na khongela eka nkarhi lowu khongela papa tihlawuta ta huma eka tilweni ni pfune Xikwembu lexi hanyaka. Papa kereke ya wena hi leyi vana va wena hi lava va endle tintswalo eka nkarhi lowu va nyike tindleve ta ximoya ku twa na ku twisisa rito ra wena. Ha ku khensa u tshembekile namuntlha ni tinsimu ta nga heriki. Hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta. Amen. Haleluya. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa eka siku ra namuntlha hi ya dyondza kun'we kumbe ku dyondzisaneni ehansi ka nhlokomhaka leyi ngo misisi ya wena yi ta mila nakambe misisi ya wena yi ta mila nakambe Amen. Hallelujah. Yes. The hair of your head will begin to grow again. Laha hi nga ta vona eka siku ra namuntlha hi hlayile eka buku ya vaavanyisi. Buku leyi swi nga tivekiki kahle leswaku yi tsale hi mani, laha ku ehleketeleriwaka yi nga va yi tsariwe hi profeta Samuel, kambe lava nga mahlweni matsalwa va komba ku hambana mhaka leyo hikwalaho ka malembe lama tsariweke laya ka buku liya na vutomi bya Samuel. So hi ndlela leyo ku va buku leyi nga tivekiki mutsari wa yona ku ta ku ri mani. Haleluya. Laha ka siku ra namuntlha hi kuma xitori kumbe kuma hungu leri hi faneleke hi vulavula ha rona leri ni pfumelaka ni nga kanakani leswaku ri loko hi ta huma laha vutomi bya hina byi nga ka byi nga fani vutomi bya hina byi ta sungula ku cinca eka siku ra namuntlha. Haleluya. Xikwembu xa hina xi hi pfuna xi hi katekisa. Kodwa ku tiko ra Xikwembu ri ya nakambe ri leswo biha emahlweni ka Xikwembu. Kutani Xikwembu xi va nyikela emavokweni ya Vafilista hi malembe ya makumemune. Vafilista va va xanisa, Vafilista va va tikisela swinene ku kondza va rila emahlweni ka Xikwembu. Va rila eka Xikwembu lexa matimba hinkwawo, va ku, Xikwembu xa hina, hi ponise emavokweni ya Vafilista. Hi twa leswaku ri eka tiko ra Israyele a ku ri ni wanuna hi vito ra Manowa. Wanuna loyi a ri wansati loyi vito ra yena ri nga boxiwangiki eBibeleni, loyi a ri mhika. Hi twa leswaku ka rin'wana masiku ntsumi ya Xikwembu yi humelela emahlweni ka wansati loyi, yi vulavula na yena leswaku ri Eka vutomi bya yena i ta tika n'wana, n'wana wa wa ndzisanyana, loyi a nga ta va ri Nazira wa Xikwembu. Hey, guys. So, hi twa leswaku ri ntsumi ya Xikwembu yi humelela emahlweni ka wansati lowu yi ku eka yena i ta tika wa ndzisanyana. Ha yena Xikwembu xi ta ponisa tiko ra mina. Aleluya! Namuntlha hi ta eka nhlokomhaka leyi hi nga yi tshaha kumbe leyi hi nga yi teka kusuka eka laha hi hlayeke kona leswaku misisi ya wena yi ta mila nakambe. Hi ta swa ntsumi ya Xikwembu yi vulavula na wansati ni ku byela swilo leswi hinkwaswo u fanele a endla swona leswaku n'wana loyi a fanele a velekiwa a velekiwa ku ya hi plan ya Xikwembu. Ntsumi ya Xikwembu yi ku eka wansati, a wu fanelanga ku tirhisa nchumu wihi kumbe wihi lowu humaka eka vhinya, a wu fanelanga ku teka leswi tlotisaka leswaku ri n'wana lowu purpose ya Xikwembu yi ta endleka evuton'wini bya yena. Hi twa wansati a ri swakwe nuna wa yena a nga ri kona hi nkarhi wolowo. A vuye a pfulela wanuna wa yena leswaku ri ku ni munhu loyi a teke vutomi bya mina a ta profeta hi vana wa ndzisanyana. Loko a profetile, n'wanuna loyi wa chavisa kambe a nga ni byela ku tirha yena. Hi leswaku Manowa a ri mulandzi wa Xikwembu, a ya emahlweni ka Xikwembu a ku, We Xikwembu, na ku khongela, Wanuna loyi a vulavuleke ni nsati wa mina a tlhele a veka ntlhantlho ta hi letela hi laha hi faneleke hi endla ha kona. Loko hi famba hi letela ka Xikwembu, misisi ya hina yi ta tlhela yi mila nakambe. Loko hi endla mikhuva ya Xikwembu, Xikwembu xi ta tlhela xi hi tsundzuka nakambe. Aleluya! Kota ku pfuna Xikwembu yi tlhela yi vonakarisa nakambe eka wansati. Wanuna a ri kona tata a ri busy emasin'wini. Hi twa leswaku ri hi ku hatlisa lokukulu swinene a swi recognize kumbe a swi tekela swilo swo wanuna loyi hi yena loyi a vulavuleke na mina eka kulweni wa masimu. A tsutsuma a ya vitana nuna wa yena Manowa leswaku ri va ta twa ku vutisana mihlolo leyi wanuna loyi a fanele a vulavula yona ni vutomi bya yena. Wanuna ku nga tlula Xikwembu lexi hanyaka, yi vulavula hi laha yi vulavulaka ha kona eka tona masiku ni wansati. Yi ku ri wansati loyi u ta kuma n'wana, n'wana loyi hi yena a nga ta lamulela tiko ra mina. Ni twile ku rila ka vona, ni vone ku xaniseka ka vona ehansi ka mavoko ya Vafilista. Aleluya! Aleluya! Xikwembu xa hina xi a xi katekisa. Aleluya! Hi twa leswaku ri va ku xana vito ra wena hi wena mani? Ntsumi ya Xikwembu yi ku ri loko no byela vito ra mina ni ta chava. Va ku ri ku leswi swi vulaka swi ta humelela kumbe a pfumela eka vuprofeta lebyi byi vulaka. Hi kombela ku ku khoma leswaku i nga fambi, leswaku hi ta ku endlela swakudya. Ntsumi ya Xikwembu yi ku ri, Ni nga ka ni nga dyi swakudya swa n'wina, kambe xin'wana lexi endlaka ku va swi ta kota ku humelela, mo fanekele mi ya endla magandzelo ku endlela Xikwembu xa n'wina. Hi twa wanuna Manowa a teka ximbutana a yo landza a karhi a landza gandzelo ehenhleni ka ribye a veka ximbutana kutani a yisa magandzelo kota ku loko musi wa magandzelo wu tlakuka ehenhla. a nyamalala a tlakuka ni musa magandzelo va ehenhla. Xikwembu xi hi katekisa. Loko va swi vona hi ndlela leyi va kota ku swi twisisa leswaku loyi a va vulavula na yena loko va munhu kambe i ntsumi ya Xikwembu lexi nga henhla le kaya tilweni. Hi twa vavanuna va vona Krista va va ta fa hikuva va vonile ntsumi ya Xikwembu. Kambe rhandza ku khensa Xikwembu eka vutomi bya vona hileswaku ri hi nkarhi wolowo Xikwembu xi va nyika matimba. Xikwembu xi va hlohlotela xa va khutaza ku ri mi nga ka mi nga mi dlayi kambe rhandza ka mina na leswaku endlekelana ehenhleni ka vutomi bya n'wina. Aleluya! Xikwembu lexi hanyaka xi ya mahlweni xi tivonakarisa wa jaha ku nga ndzisanyana a va kona. Loko se a velekiwile, ko twa ku va na nawu lowu a wu vekiwe ehenhleni ka vutomi bya yena, leswaku ku nga tshuki xikaringani xi famba ehenhleni ka nhloko ya yena. U fanekele a va munhu la nga Munazira wa Xikwembu. Munazira swi vula munhu la a hlawuriweke, loyi a vekiweke etlhelo leswaku ku endla ka Xikwembu ku ta kota ku humelela ha yena. Wanuna a kula, loko a karhi a kula ku ba nkarhi la a faneleke a teka nsati. Hi nkarhi wolowo loko a fanele a teka nsati, a ku ri ntolovelo eka Vaisrayele ku va emhakeni ya ku vulavula kumbe emhakeni ku negotiate mhaka ya vukati vatswari va yena. Samsoni u byela vatswari va yena leswaku ri ni vonile vanhwana eka tiko ra Vafilista. Hi vona vatswari va Samsoni va nga swi approve hikwalaho a va tiva vuxaka byi ri kona exikarhi ka Vafilista kun'we na Vaisrayele nkarhi wolowo. Hi twa Samsoni a tshikela kumbe a insiste leswaku ri wanuna loyi u tsakisile ni kombela na n'wi teka wansati wa mina. Hi laha nyimpi yi nga sungula kona, nyimpi ya Israyele kumbe na Vafilista. Loko va yile va lulamisa mhaka ya vukati kumbe mhaka ku lovolana kumbe mhaka ya ku Vafilista va humesa vavanuna va 30. Vavanuna lava hi vona va Samsoni lava va na vona, hi vona kumbe destroys, hi vona kumbe lava nga ta va na vona ku fa teka nuna wa yena. Hi twa leswaku ri Samsoni u pfuna hi matimba ya Xikwembu lexi hanyaka. Moya wa Xikwembu ehenhleni ka yena. Hi twa ku na mhaka leyi nga humelela laya. Ko twa ku ri a ku ri eka vona. Ni kombela ku mi byela swi tekatekisana kumbe ni ngo vula ku ri a ku mungunyana ntsena ku vula swin'wana ku ri loko mi vula ku swi vula yini then mi fanekele mina ni ta mi nyika tipaki letintshwa loko swi mi tsandza then n'wina mi ta xava tipaka ta 30 kodwa a ku ri eka nghala ku humile swo tsokombela kumbe eka wa matimba hinkwawo ku humile leswo nandziha xana swi vula yini a va nyika masiku ya nkombo a ku ri vanhu vulavula hi vona then i deal hi ta nyika leswi hi nga twa swona masiku ya famba ya karhi ya famba Se ku fika siku ra vu-6. Hi twa ku mhaka leyi va tsaka ku yi hlamusela hi Moya wa Xikwembu a nga ehenhleni ka vutomi bya vona. Kambe Moya wa Xikwembu a wu ehenhleni ka Samsoni leswaku a fanele a ponisa tiko ra Xikwembu. Laha hi nga hlamula ka siku ra namuntlha leswaku ri misisi ya nhloko ya wena yi ta tlhela yi mila nakambe. Kota hi nkarhi wolowo vavanuna va Filista va ya eka papa kumbe eka nuna eka papa kumbe eka mutswari wa nsati wa Samsoni va ku i ncini leswi swi endlaka hi ta ta hi ta ku hisa wena ni vandyangu va wena hi ku ri munhu loyi hi vona nkarhi ku game leyi a nga yi tlanga a nga hi tekela leswi hi nga na swona hi nga ka hi nga koti ku hlamula leswi va swi vulaka hi ta ku mhaka leyi yi vava va ndyangu wa nsati wa Samsoni ku fikela laha va endleke ku va va vulavula na nsati wa yena kodwa ku ri nsati wa yena eka Samsoni a ku se hi na xiyimo laha ho fanele hi dlayile kambe hi nga dlayi ni kombela ni byela leswaku ku vula yini kodwa a ku hlamusela ku vula yini va n'wi rhandza a ya ka vona siku ra nkombo a va nyika nhlamulo liya va humelela ka yena siku ra nkombo va fa ku leswi va swi vula swo vula ntsena timhaka ta leswaku ri wena endleleni ya ku endlaka leswi u dlayi nghala. Kutani loko u dlaya nghala eka yona loko se yi ta eka ntirho lowu i fike a ka lombe ivi i dya wena vatswari va wena. Hi ndlela yaleyo Samsoni u pfuna hi matimba mo kwetsima a ku ri ka vona impela hi swona. Mara ke nhlamulo leyi nga yi nyika mi pfunile kumbe mi chuhisile nsati wa mina ku va a mi nyika yona. Hi ndlela yaleyo moya wa Xikwembu wu ehleni ka Samsoni, Samsoni a tlhandluka a tlhandlukela exikhadyanini laha a nga fika a kuma vanuna va 30 a va dlaya. Loko a va dlaya a teka tinguvu ta vona a ya nyika lava hi nga B a yi twananiwe ha kona. So coming back from our event this afternoon, a no ndlela ku hi kota ku twisana hi famba swin'we. Laha se hi nga ta kona hi twa leswaku ri hambi swi ri tano deal yi setliwile hikuva Filista na Vaisrayele va nga twanani. Hi twa ku wanuna luya a endla leswi vuriwaka simswap a cincisa wanhwana loyi a fanekele a teka hi Samsoni a ku ni ta n'wi nyika un'wana nhwanyana instead ya loyi a wu rhandzile luya se ni n'wi nyikile un'wana ka majaha ya 30 wena ta teka un'wana. Mhaka leyi khunguvanyisa Samsoni hi laha hi kumaka leswaku ri a ya teka tiphukubye ta 300 leti a nga boha mitila ivi a ti hisa a ti komba emasin'wini ya Vafilista. A ku ri ndlela ya ku sungula ku va Xikwembu xi ta ponisa tiko ra Israyele emavokweni ya Vafilista hi Samsoni. Kota ku loko Vafilista va masimu ya vona ya koroni ya thyile, va ku i mani a endleke mhaka leyi? Va ku i Samsoni. Va ta va ndyangu wa yena va ku why a endle leswi? Va kuma xitori leswaku ri a ku ri na mhaka ku va nga ha twanani se a va n'wi swapele va suka va ya teka yena. Kota ku Vafilista xikan'we va khoma va ndyangu va va dlaya na ku hisa ndyangu lowuya kumbe muti lowuya. Se vulava bya ku sungule hi ndlela leyo Samsoni a tala kumbe a kwata embilwini ya yena hi ku se a va dlayile ve le vukon'wanini bya yena. A ya emahlweni a venga Vafilista. A ya emahlweni a va ni moya wa lava ku a ku ta tirihisela eka leswi Vafilista va swi endleke evuton'wini bya yena. Kota ku ri Vafilista va ya eIsrayeleni va ku yini Samsoni a ta ri heta nga swi endla. Samsoni a vulavula ni vavanuna va Israyele a ku loko mi ta ni hlambanyela ku ri mi nge ni endli nchumu kumbe mi nge ni dlayi before Vafilista lavaya ni khomeni ni boha ni ya eka vona. Loko ni fika le ni ta vonakarisa matimba ya Xikwembu. Haleluya. Hi twa ku ri va n'wi khoma va famba na yena. Loko va fika, Samsoni a tsema timpecana letiya a ti bohile kwala kusuhani ku na mbhongolo a yi file. A teka hlaya ra mbhongolo ha rona a dlaya vavanuna va 2000. Lava 1000 va baleka hi ku vona matimba lama hetaka Samsoni a nga ta herisa Vafilista. Ni nge eka siku ra namuntlha hi ya hlaya kumbe ya dyondza hi mhaka leswaku misisi ya wena yi ta tlhela yi hluka nakambe. Laha hi nga hlaya kona se ni nghena timhakeni ta pfala. Laha hi nga hlaya kona hi kuma Samsoni n'wana wa Xikwembu loyi n'wana wa Xikwembu a wu tshame ehenhleni ka yena a vula xihundla xa yena eka wansati wa Mufilista. Hi twa leswaku tihosi ta Vafilista ti ta eka yena ti ku ri, Hi ta ku nyika mali loko hi nga kota ku kuma xihundla hi khoma nala wa hina. Kutani Samsoni a n'wi xisa ro sungula, a n'wi xisa ra vumbirhi, a n'wi xisa na ra vunharhu. Kambe wansati a insista ku ri a wu ndzi rhandzi. Hikokwalaho ka yini i siya mahlweni ka tinhembele? Ku fikela mhaka yaleyo kambe Samsoni a n'wi byela xihundla xa yena. Xihundla xa yena a ku ri leswaku ri loko o tsemiwa misisi ya yena, matimba ya yena a ta suka. Se laha hi nga hlaya kona ka siku ra namuntlha, hi vona Delila o ku xihundla xexo a vitana Vafilista. A ku, Vafilista hi lava. Samsoni hi ku tiva leswaku ri loko a tidzudza matimba ta vuya ka yena, a ku, Hi leswiya swa tolo kumbe leswiya swa tolweni, a nga swi tivi leswaku Xikwembu xi n'wi sukerile leswaku Vafilista va ta va n'wi khoma. Loko va n'wi khoma eka tliliniki leyi nga ta kona va le hansi, va boxa va tindlela ku endla sure leswaku ri a nga ha koti ku vona. Va famba na yena eGaza. Loko va fika eka tiko ra vona, va n'wi veka endlwini ya le khotsweni. laha a tirha ku suka mavele. Loko a ri khotsweni, Xikwembu lexi nga eka tilweni xi n'wi langutisa. Xikwembu lexi nge te ri loko ni ri na wena, leswi ni ku tshembiseke swona swi ta humelela. Xi ku ni tirha ha yena ni ta ponisa tiko ra mina, ni tirha ha yena ni ta tshunxa tiko ra mina eku vavisekeni loku Vafilista va ku endlaka. Kodwa misisi ya yena yi tlhela yi hluka nakambe. Nala u endla xihoxo eka siku ra namuntlha. A ni tivi ku ri loko munhu a ku khomile, a ni tivi a ku khomela ndyangu wa n'wina, ivi boxile mahlo, ku nga ri mahlo mahlo ya nyama, ku ri mahlo mahlo ya ximoya. Loko u boxe mahlo ya ximoya a wu koti ku khoneketa. Loko u boxe mahlo ya ximoya a wu koti ku vona swa ximoya. Hi yona mhaka leswo tala swa humelela evuton'wini bya wena. Nala i va etlele ka vutomi bya wena ku mahlo ya ximoya a wa ha ri na wona. Hambi ka siku ra namuntlha mahlo ma boxe vutomi bya n'wina ku ri wahi. Mara ke namuntlha mo ni yima ni ku ri hi matimba ya moya lowo kwetsima misisi ya n'wina yi ta tlhela yi mila nakambe. Amen. Ni ri hi matimba ya moya lowo kwetsima Xikwembu lexi hanyaka lexi hundzekeke Samsoni xi ku milisa misisi ya yena xi ta tlhela xi milisa na ya n'wina. A ni tivi mhani wa mina, a ni tivi papa wa mina. I mpfile swa ku swi endla endlwini ya Xikwembu, kambe loko sweswi nala i mi tsemile misisi, nala i tshovele matihlo, a ma ha koti ku swi endla. Mara ke namuntlha na yima ndzi ta vula ndza tiyisisa ndzi ri hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta, misisi ya n'wina yi ta tlhela yi mila nakambe. Loko vanhu mi famba leswi va ta va loko vanhu va karhi va hleka swa mi vavisa i mahlo lama boxiweke i misisi leyi tsemiweke na yena swa vona ka siku ra namuntlha misisi yi yimela yini na misisi yi yimela brand ya Xikwembu loko hi hlaya hi ku Samson a ni mapondo ya 7 leswi yimelaka the names of God kumbe mavito ya Xikwembu. Lava va ta ku hlaya va ta ku Jehovha, Jehovha Jireh. Hi rin'wana ra mavito ya Xikwembu, Jehovha Rafa, leswaku Jehovha muhanyisi wa mina, Jehovha Nisi, Jehovha vuchavelo bya mina, Jehovha Shama, Jehovha loyi masiku hinkwawo a nga kona, Jehovha Shalom, Jehovha ku rhula, Jehovha Jireh, Jehovha muprovidha bya hina. Jehovha Ra, loyi ku nga yena murisi wa hina. Jehovha Tsidhesh, loyi ku nga yena a hi kwetsimisaka. Aleluya. Loko Xikwembu xa hina xi misa misisi ya n'wina, mi ta tlhela nakambe mi kwetsima. Loko Xikwembu xa hina xi misa misisi ya n'wina, mi ta tlhela nakambe mi ku Jehovha i Jehovha the Jireh. Mi ta ku Jehovha i Jehovha Muprovidha vutomi bya mina. Loko ntsena mi pfumela misisi ya n'wina yi tlhela yi hluka nakambe. Aleluya. Ku va misisi yi hluka, ku na leswi tanihi vana va Xikwembu hi dingaka ku swi endla. Hi vona Samsoni loko misisi ta yi hlukile, nala a karhi a tsaka, a rivala mhaka ya yin'we leswaku ri loyi Xikwembu xi n'wi rhandzaka xa n'wi lwela, loyi Xikwembu xi n'wi rhandzaka xi nga ka xi nga n'wi tshiki, loyi Xikwembu xi n'wi rhandzaka xi ta va na yena masiku hinkwawo. Aleluya. Va ta va endla nkhuvo. Nkhuvo lowu ku ri ku tlangela ku Xikwembu xa hina xi nyiketile nala wa hina ku nga Samsoni makwenu ya hina. Se ho fanekele hi tsaka, ho fanekele hi endla ntlangu hi celebrate. Aleluya. Un'wana ni ku lava nga celebrate un'wana wa vona a ta a ku ri nkhuvo lowu a wu tsakisi hi ku loyi tlangelaka yena hi nkulu famba ta n'wi humesa ekhotsweni a ta a ta hi tlangela kumbe a ta endla misawu hi ku ri a nga koti ku vona. Aleluya. Sweswo a ku ri miehleketo ya nala leyi a yi nghenile vutomi bya vona leswaku ku rhandza ka Xikwembu ku ta endleka vutomi bya Samsoni. Mani ku ri ku va Xikwembu xi ta endla ku rhandza ka vutomi bya n'wina, ku dingeka munhu la nga ta mi khoma hi voko n'wina. Ku dingeka buku leyi mi nga ta mi khoma yona. Ku dingeka buku leyi mi nga ta mi seketela ha yona leswaku loko mi yima mi ku Xikwembu xa mina ni tsundzuke, Xikwembu xi mi tsundzuka. Aleluya. Loko mi ku Xikwembu xa mina ni rise, xi ta kota ku rihisa. A ni tivi i ncini lexi lahleke vutomi bya n'wina, kambe ka siku ra namuntlha na vula ndza tiyisisa hi matimba ya Moya lowo Kwetsima leswaku Xikwembu xa hina lexi xi khongelaka, Xikwembu xa hina lexi nga eka tilweni xi ta hlomisa misisi ya n'wina nakambe. Aleluya. Kwale a ku na wanuna loyi a ri na hanci, hanci leyi a tirha hi yona ku ba nkarhi a ka ya bodlomela. Godomela va ta eka yena va ku hanci ya vona yi godomerile. So hi yona o tirha yona wanuna hi mbilu ku vava a ya laha hanci nga godomela kona. Va endla everything ku hanci yi kota ku huma. Mara va tshama hanci yi huma ko twa ku yi ya kha yi kongomela. Evandzhaku n'wina mi huma, loko mi suka evukweni bya Xikwembu, mi ta kongomela. Evandzhaku n'wina mi tshama yi sukela, loko mi nga yimi hi buku ya Xikwembu, mi ta ya mi kongomela. I game yena a yi tlangaka. Haleluya! Hi twa leswaku hanci leyi loko a yi kongomela, un'wana moya wa Xikwembu ehenhleni ka yena. Moya wa Xikwembu ehenhleni ka yena leswaku ku va hanci yi huma, ho fanele hi endla something. Haleluya! U twa ku ri a vitana a vitana tihanci leti nga ta na swihancana leti nga ta ku ri tihanci ta ta xinuna na tihanci ta xisati ti ri seven tihanci leti kodwa leti nga ta ti endla swona ti fiki ti ba huwa huwa liya gangisa ma yi vona ti ndlela liya loko ti nga ti ba huwa liya hi twa ku matimba ya hanci ya vuyelelana eka hanci leyi kodwa loko hanci yi tlatlamuka kumbe hanci yi tlakuka yi fika yima yi huma endhoveni ni lava ku vula yini na ka vabatisiseni ku va n'wina mi kota ku vuyelerisa eka leswi swi lahlekeke ku dingeka matimba ya Xikwembu lexi hanyaka ku dingeka matimba ya Xikwembu xa hina ku va xi mi tlakula ku ta kota ku hlula aleluya misisi ya n'wina yi ta tlhela yi mila nakambe kambe yi nge mili ntsena loko mi nambele ekulu yi nge mili ntsena loko mi nga wu Xikwembu lexi hanyaka ku dingeka matimba ya xona ya ta ku tlakula ku dingeka matimba ya xona ma heleli ka n'wina ku ta n'wina mi ta tlakuka aleluya Xikwembu xa xi tshembekile ni dyondza yini mhaka leyi xana ni dyondza leswaku loko u fanele mi huma la ka kona loko fanele mi huma eka bako leri nga la ka boxa eka rona mi dinga un'wana a nga ta mi pfuna i mani a nga pfunaka xana loyi a nga ri Yesu Kreste wa Nazareta i mani a nga pfunaka xana loyi nga na matimba hinkwawo loyi nga a vulavula a ku huma u humaka aleluya na n'wina mi dinga yena evuton'wini bya n'wina na mina ni dinga Yesu leswaku mi kota ku vuya nakambe mahlo ya n'wina lama a ma xokoriwile mi tirhisela a ni tivi mahlo mi vulavula hi yini eka siku ra namuntlha kumbe ma ringeta ma komba ku ma ringeta ku vulavula hi yini hinkwaswo leswa kahle leswi nga sala matihlo ya n'wina swi mi tsakisa leswi mi xaku swi humelela vutomi bya n'wina loko swi nga humelelanga ma ta ximoya xokoriwile loko ri n'wina leswi mi tsakisaka i vana va n'wina va vona va tsakile loko vana va karhi va tsakile ma ta ximoya xokoriwile loko leswaku n'wina leswi mi tsakisaka hi matihlo i ku va mi vona papa ya ka n'wina va ri ku tirheni va nga ku tirheni ma ta ximoya xokoriwile namuntlha na yima ka siku ra namuntlha ni ri vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta misisi ya n'wina a yi tlheli yi va nakambe hi vito ra matimba ra Yesu wa Nazareta tlhana mi kuma matimba ya ku yimba ku avhenja eka mahlo ya n'wina mambirhi lama xokoriweke aleluya aleluya Xikwembu xa xi tshembekile hi masiku hinkwawo le ka siku ra siku ra namuntlha Xikwembu xi ta ri xona he is the same God yesterday today and forever a nga cinci futhi a nga hundzuki loko a kotile ku pfuna Samson loko a kotile ku tsundzuka Samson na mina ta mi tsundzuka hi vito ra matimba ra Yesu aleluya na vula eka siku ra namuntlha ndza tiyisa eka siku ra namuntlha ku hava ku tsandza Xikwembu xa hina ku hatla ku tsundzuka matimba hinkwawo loko hi yima ntsena hi titshege ku yena ku ku nga ku ri mani xana loyi nga ri Yesu wa hina ku ku nga ku ri mani xana loyi nga ri na Xikwembu leyi nga ta yima hi ku ri eritweni ra Xikwembu xa hina u ta ku Jehovha wena ta hi hundzisa u ta leti lava tshembaka wena va endlela matimba lamantshwa na khongela hi vito ra matimba ra Yesu hi ri matimba lamantshwa evuton'wini bya n'wina matimba lamantshwa eka swa n'wina matimba lamantshwa eka vana va n'wina mi kota ku haha ku kondza magama aleluya Mali ku eka siku ra namuntlha na mi khongotela vana va mhani na mi khongotela ka eka Xikwembu loko ta vona leswi nga ri a swi tekeke vutomi bya swi vuya i ku va hi tshinela ekusuhi na Xikwembu na vona leswi nga ri a swi teke vutomi bya hina byi ta swi wiseriwa i va hi nga fambeli kule na Xikwembu lexi hanyaka van'wana a endle Xikwembu a nga etikweni na Xikwembu va nga endla tirhoko etikweni na Xikwembu kambe namuntlha a Na mi khutaza na mi khongotela ni ri eka n'wina, tlhelani nakambe mi kuma wa jaha a nga ta mi khoma a mi khomisa nkhuvo leswaku mi ta tirihisela mahlo ya n'wina. Aleluya! Ku laveka vanhu lava nga ta yima, ku laveka vanhu lava ku swi humelela va nga ta ku hayi ka vana va mina, hayi ka kereke ya mina, hayi ka ndyangu wa mina. Ni ri Yesu Kreste wa ringeti ka Jehovha Jireh i ndlela yi ta ni provide. Yesu Kreste ni te Jehovha Rafa i mpela ya vutlhelo bya mina. Loko swilo swi ta, ni ta eka wena wena khokholo ra mina. Loko swilo swi ta, ni ta eka wena wena vutlhelo bya mina. Aleluya! Loko hi karhi hi vatwa, ha yima hi ku Jehovha wa mina, u ta ya Jehovha Nisi, u Jehovha loyi a nga horisi. Hi vula swona hi ku Papa, hi horise hi matimba ya moya lowo kwetsima. Ta ta endla vutomi bya mina. Aleluya! Eka siku ra namuntlha, Na mi khongotela kereke ya Xikwembu. Ni hi laha hi hlayeke kona, ku ni buku leyi dyondzisaka leswaku ri loko hi tshama vutomi bya hina a hi hlayeni xihlovo. Loko hi tshama vutomi bya hina a hi languteni leswi a hi swi endla na loko hi swi endla swi ri nala yi tsemile yin'wana ya misisi ya n'wina. Mi ta ku misisi leyi a yi titseme. A ni koti ku twisisa ku ri loko matimba ma fanele ma famba, a wu fanele ku tsema hinkwayo, ma fanele ku tsemiwa yin'wana ya yona. Kambe lexi ni xi tivaka leswaku loko a tseme misisi a nga va na matimba. Vukona bya Xikwembu byi ye byi n'wi sukela. Mhani, mi nga ka mi nga swi koti n'wina mi ri n'wexe. Sathana u ni ndlela ya dlaya ha yona. Loko Sathana a ta ku dlaya, u sungula ku dlaya mahlo ya ximoya, leswaku mi nga koti ku vona matimba ya Xikwembu, mi nga koti ku vona vukulu bya Xikwembu, kutani a chela moya eka n'wina. A mi boxa ekhombyeni leri mi nga tshama eka rona mi si na mavele. Khoto ni vulaka yini na? Ni vula hi ku ku ba swiyimo mi twa ingaku a kerekeni a ma ha pfuni nchumu. Na mahlweni ka Xikwembu a ma ri wa nkoka. I khoto leri na ri nga boxa eka rona. Namuntlha na mi khutaza hi matimba ya Moya lowo Kwetsima leswaku a hi yimeni, a hi tlakukeni hi ku Jehovha hi dinga wena. A hi yimeni a hi tlakukeni hi ku Jehovha loko i ri na hina hi ta hlula. Haleluya. Hi masiku hinkwawo u tshembekile. Na vula swona ka siku ra namuntlha, a ni xi kanakani Xikwembu xa mina. A ni yi kanakani Hosi ya leswaku ri loko a ta tisa ku ta tlhelela nakambe, na impela ndzi ta hlukela. Ku dinga ka vanhu lava ku ndzi hlukela va nga ta huwelela. Loko hi hlaya eka Bibele hi twa ku Samsoni a huwelela matimba ya rito ra yena. Ku dinga ka vamhani, hala ka vito ra vamhani, lava nga ta rila va rilela mindyangu ya vona. Ku dinga ka vamhani lava nga ta rila va rilela kereke ya vona. Ku dinga ka vamhani lava nga ta rila va rilela swa vona, kutani Xikwembu xi va hlamula. Xana hi rila yini na? Samsoni a dlaya rito lerikulu. Hina tanihi vana va Xikwembu hi rila hi ku khongela, hi rila hi ku xikhongelo xa hina eka lowa matimba hinkwawo, hi rila hi ku xikhongelo xa hina eka Yesu Kreste, hi ku Yesu Kreste hi lava wena ku nghenelela. Misisi ya mina a yi tlheli yi na nakambe. Ni vula yini xana? Loko i ri hi yena a hi hlayisaka, tlhela u n'wi hlayisa nakambe. Loko ri yena a ni profetaka, a tlhe nakambe a ni profeta va emahlweni. Hi ndlela yaleyo misisi yi ta va yi hlukela evuton'wini bya n'wina. Aleluya! Xikwembu xa hina xi tshembekile, Xikwembu xa hina xi lulamile. Aleluya! Bala yi pfala hi ndlela leyi. Ni ri ka siku ra namuntlha, laha hi nga ta kona, hi twa ku ri loko nala a karhi a tlangela, loko nala a karhi a tlangela vutomi bya n'wina leswi a byi vekeke kona, ku ni Xikwembu lexi nga ekatilweni, ku ni Xikwembu lexi nga langutisi, ku ni Xikwembu lexi swi vonaka hinkwaswo, ku ni Xikwembu lexi leswi nga swi ta endleka n'wana wa mina. Ni ri misisi ya yena a yi tlheli yi fikela nakambe. Misisi ya yena a yi tlheli yi mila nakambe. A ku ri matimba lamantshwa. A ku ri matimba lamantshwa hi vito ra matimba ra Yesu. Na khongela eka nkarhi lowu, ni ri Xikwembu xa mina lexi tsundzukeke Samsoni, a xi tsundzuke vutomi bya n'wina. Xikwembu xa mina lexi tsundzukeke Samsoni, a xi tsundzuke vana va n'wina. Xikwembu xa mina lexi tsundzukeke Samsoni, a xi tsundzuke kereke leyi hi vito ra matimba ra Yesu. Aleluya. Hi nga Xikwembu xi nga hi pfuna hi tlhela hi famba nakambe. Hi nga Xikwembu xi nga hi pfuna xi tlhela hi tlhela hi fika nakambe kutani hi yima hi huwelela eka xona. Mina swa swa humelela na hi swa matimba swi nga endleka. Kota ku nala kumbe manala a va hlangana va karhi va tlangela vutomi bya bya Samsoni. Na a ni tivi ku nala wa ndyangu wa n'wina i mani, a ni tivi na ndyangu wa n'wina vangani, mi le ku tlangeni leswi n'wina mi nga ku endleni loko mi karhi mi rila hi masiku hinkwawo. Xikhegelo xi tlhela xi tsaka va mihloti, valala va tsaka. Valala va tlangela hi xiyimo xa n'wina. Kambe namuntlha loko hi nga teka hungu leyi, namuntlha hi nga teka hungu leri ku Xikwembu xa hina xi ni matimba ku susa misisi. Xikwembu xa hina xi ni matimba ya ku nakambe xi tlhela xi la va nge yi yima hi ta vona hi ta yima hi ya emahlweni. Aleluya. Xikwembu xi lulamile, Xikwembu xi tshembekile. Ni le ka siku ra namuntlha, eka siku ra namuntlha. Ni vula swona ni ri eka n'wina. Loko wa dyambu loyi a nga n'wi pfuna a n'wi kombisa timhandzi, voko ra ximatsi eka phuphu ra ximatsi, voko ra xinene eka phuphu ra xinene, leswaku a ta kota ku va tirhisela. Ni lava ku vula yini? Vanhwaneni, leswi swi nga yiviwa ka n'wina, mi swi kumela ndlwini ya Xikwembu, ku va ta kota ku tlhela swi vuyelela vuyani eka yindlu ya Xikwembu. Haleluya. Vana, leswi swi nga yiviwa bya n'wina, ku ri Xikwembu mi katekisile ha swona, ku va tlhela swi vuyelela hikuva n'wina mi ta emahlweni ka Xikwembu ku ta xi tirhela. Nala Sathana loko a karhi a tlangela, loko a karhi a celebrate, Hi twa leswaku ku ni ntsako lowukulu eka mfumo wa yena. A ni tivi loko mi famba mhani, hi mhaka xiyimo xi nga eka xona, mi twa ingaku loko va hleka va vulavula. Ku va swilo swa swi tshamiseka, ka vutomi bya byi vuyerisiwa i ku va mi vuya eka yindlu ya Xikwembu. Na khongela eka siku ra namuntlha, na mi khutaza eka siku ra namuntlha ku va hi vona matimba ya Xikwembu, a hi vuyeni emahlweni ka Xikwembu. Phuphu leyi ni vulavulaka hi yona ni vulavula hi mina, ni vulavula hi support. Support ni vulavula hi mina, ni vulavula hi ku seketela. Ku va swin'wana swa nga swi lungha, swi dinga va mi seketela ntirho wa Xikwembu. Ku va swin'wana swa nga swi boxekeka, swi dinga n'wina va mi ri kona ekusuhi na ka Xikwembu. Moni ku na nkoka wun'wana lowu va pfunaka n'wina handle ka toto wa nandza wa Xikwembu la nga kona. Ku va n'wina mi boxeketa mi nga famba mi ya hinkwako la mi nga ta ya kona. Mara Xikwembu xi mi katekisile laha, ku va n'wina se mi suka mi va se ri ekhotsweni leri mi nga le ka rona mi nga ri mi nga kwala. Loko mo fanele mi ya ehandle nala ta ya emahlweni, se loko a cokole matihlo, matihlo ma bola. Ni vula yini? Loko hi languta swilo swa leswi swi boxekeke, a hi languteni ku ri hi kwihi laha swi nga hoxeka kona kutani hi vuya. Na pfumela ku ri ka un'wana na un'wana wa hina nga laha, Xikwembu lexi nga eka tilweni xi tshama xi mi endlela swo tala. Xikwembu lexi nga eka tilweni xi tshama xi mi tsundzuka n'wina. Se ni le ka xiyimo eka xona sweswi, ni twa ingaku Xikwembu xi le kule na n'wina. Loko ko ni lava ekusuhi na xona, xi ta tlhela kambe xi ni tsundzuka. Leswi ndzi ta swi endlela swona ku na matimba ya Xikwembu na namuntlha xa ha na leswi swo tala exikolweni xa xona va xi ni katekisa ha swona. Aleluya. A ku pfaleni. A va hi hlayeni Isaya 40 verse 31. A hosi Xikwembu, va ta engeteriwa matimba, va ta haha kukota maphanga, va ta tsutsuma va nga karhali, va ta famba va nga heleli hi ntamu. Aleluya. Lava tshembaka Xikwembu va ta tlhela va hlula nakambe. Lava tshembaka Xikwembu va ta engeteriwa matimba lamantshwa. Ni ri eka n'wina eka siku ra namuntlha, ni vulavula matimba lamantshwa eku Xikwembu. Ni vulavula matimba lamantshwa eku khongeleni. Ni vulavula matimba lamantshwa eku nyikeleni. Ni vulavula matimba lamantshwa ni ri hahani ko tshama gama eka tela hinkwato. Hahani ko tshama gama eka leswi swi tsandza hikuva service ya mina yi hlukile. Aleluya. Ku laveka vana lava faneleke va yima va nga ta fana na hanci liya loko yi twa tihanci ti ba huwa yi yima hi matimba ya kona ku kwetsima yi yima yi tlakuka. Ku laveka vanhu va ta tirha Xikwembu ri ku ri wena ta swi kota vana va swi kota ha Yesu hosi ya mina. Aleluya. Ni lava namuntlha ka siku ra namuntlha loyi a ku khongeleni un'wana na un'wana wa yena a languta ku ri u te Xikwembu xa mina lava ku tshembaka va ta kuma matimba lamantshwa. Na khongela hi vito ra matimba ra Yesu ni ri Xikwembu xa mina ni vulavula matimba lamantshwa ni nyike matimba yo haha loko gama ra. ku ta na moya excellence. Ena nga ta swi endla ku ta na moya ku ya emahlweni. Ena nga ta swi endla ta na moya ku boxeketa hi vito ra matimba ra Yesu. Aleluya. Xikwembu xa hina xi lulamile. Aleluya. A hi dzuneni. A hi ku khongeleni hi ta va hi teka nkarhi lowu va ni eka Xikwembu. Loko va nga va yi chayela every day and every hour ya tiko loko hi ku Xikwembu xa mina hi ku vonile ku tshembekile Xikwembu xa mina hi ku vonile hi tele tintswalo loko a ti tsundzuke Samson na mina ni tsundzuke mahlo ya mina ni risile mahlo ya mina yi nge matimba ya va tirhisela eka Vafilista lava ni xokeleke wona hi ri Xikwembu xa hina xi tshembekile loyi a yi yimbela hinkwerhu ka hina hi ya teka nkarhi lowu ehansi ka matimba ma lowo kwetsima hi ku Xikwembu xa mina na mina ni dinga misisi leyi tlakuka na mina ni dinga misisi leyi tlhela yi tlula nakambe kutani Xikwembu ta hi pfuna n'wana ku hi matimba ya nomo ya hina hi hlula Sathana ni matimba ni vumbhoni bya hina hi hlula nala loko hi vula nomo ya hina. A ni tivi ku nga va yini tshamiseke vutomi bya n'wina. Sukani mi yima mi ya mahlweni ka Xikwembu lexi hanyaka, mi ya mahlweni ka Xikwembu xa ku tshembeka. Loko impela Xikwembu xa mina u tshembekile ni namuntlha, impela Xikwembu xa mina u tshembekile masiku hinkwawo, hi yona mhaka tolo ra mina ni ku khensaka, hi yona mhaka tolo ra mina ni ku tlakusaka, hikuva Jehovha ta tlhela ni yima nakambe. Aleluya! Ahee, hi yimbelela kahle, un'wana na un'wana a yimbelela hi rindzeni ka matimba mo lowo kwetsima. Kutani ya khongela hi xiyimo xihi kumbe xihi. Ni loko ta suka la, loko fika eka xiyimo lexiya xi kalaka matimba lama esekufeni ma ta ma already ma dila na xiyimo xexo, misisi ya n'wina yi ta va se yi tlakukile, n'wina mi tirhisela eka Vafilista lava va endlile leswaku. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, every day, Ni kombela ku hi yimbelela hi ndlela ya ku ri vanhu va kota ku nghenelela moya wa vona wu ringana na hina. Hi nga yimbeleli hi yimbelela hi mhana na ku yimbelela hi kota ku joyina leswi ku yimbeleleni swi va ku bya hina ku ya khongela hi ya khongela swilo swa ku haleluya. Ti ta ku yimbelela a ku yimbelela hi ku connect na tiko. Yimbelela ku khongela hansi va nga va yimbelela hi moya wa vona. Kambe ya khongela ya khongela moya hi Xikwembu xi hi You are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh hlayisa milawu leyi ta vekaka eka hina hi ta nghena etilweni tilo ra nga hisi na ku vangela hi ra matimba ra Yesu tilo ra mina leri nga voko ra wena endzeni ka vutomi bya mina leswaku leswi na a swi xiveke tlhela Xikwembu xa mina xi vuyelerisa leswi a swi yimeke tlhela ka vutomi bya tintswalo i restore hi matimba ya moya wo kwetsima ni vulavula papa restoration ni vulavula papa ku vuyiseriwa ni vulavula matimba wa vatswa Xikwembu xa mina matimba ya ku tsutsume ku dyondziseni ni vulavula matimba wa vatswa Xikwembu xa mina matimba ya ku tlakusa hi masiku hinkwawo ni vulavula ku tsutsuma Xikwembu xa mina eka area kumbe yihi hi vito ra matimba ya Yesu ni vula swona eka nkarhi lowu ni nge Jehovha wa mina wena ni nga tsandzekeki ni nge Jehovha wa mina wena ni nga tsandzekeki a swi endla tilo ra mina eka tiko ra ximoya tinkatana hinkwako tlhela ni boheke na tshunxiwa hi matimba mo lowo kwetsima na vona tiyisisa ni ri Jehovha wena ni matimba ya mina leyi nga swinene papa u vule u tshembekile ku va nga yi tsundzuxile buku leyi ende loko papa u tshembekile va ta va va buku leyi yi vulavula papa swa mina vulavula hikuva Jehovha ri nghenelerile swa mina vulavula hikuva Jehovha ri vonakale hi matimba mo lowo kwetsima hi ri Jehovha ku khensa wena Xikwembu xa mina hi Jehovha ku khensa wena Xikwembu xa tintswalo na nkarhi lowu papa hi vula swona hi nge tshikele ku fanela na nkarhi lowu papa hi vula swona hi nge tlakuka tilo ra mina evitweni ra matimba vito ra Yesu Kreste wa Nazareta a hi swi makulu hi ba Xikwembu xa hina hikuva xi ya fika i Jesus mighty name. Famba hi You are faithful, oh Hallelujah. Va ka hina ku na leswi nga ku hi kereni ka misisi. Hallelujah. Leswi endlaka leswaku hi nga yi mahlweni. Leswi endlaka minkarhi yin'wana loko i hlangana na swona loko u tlhelela ndzhaku i twa ingaku i ba khumbi loko u ya mahlweni i twa ingaku i ba khumbi loko u ya matlhelo i twa ingaku i ba khumbi loko u ya hala i twa ingaku i ba khumbi loko u ya henhla i basilini. Hallelujah. Va ka hina eka xikarhi wa namuntlha ku nga ku ri mavabyi lama nga ku karhateni hi ndlela yaleyo namuntlha misisi yi ta tlhela yi mila nakambe mi ya ku horisiweni. Hallelujah. Loko va hi teka risimu haleni lava nga pfukangiki va ta va va ta hala mahlweni ta va khongelela Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Worship team. Lava tirhelaka Yehovha va ta matimba ya vona va ta tsutsuma va ta va ta matimba ya tirhelaka Yehovha. wena ri tiyile evuton'wini bya hina tanihi mbewu, mbewu leyi nga boriki leyi nga ta va kona hi laha ku nga heriki. Kholwa ku hinkwaswo swi ta ndlhula kambe rito ra wena ri nge ndlhuli. Yehovha ha pfumela ka rito ra wena na miehleketo ya hina yi tshama yi kha yi swi twisisa leswaku misisi ya hina yi ta tlhela yi yi mila nakambe eka area yihi na yihi ya vutomi bya hina. Ku nga va ku ri area ya mavabyi, hi vona misisi yi milile nakambe. Ku nga va ku ri area ya ku pfumala, hi vona misisi yi milile nakambe. Ku nga va ku ri area ya ku vilela, hi vona ntsako wu nghenile ndyangwini. Ku nga va ku nga ri na ku rhula ndyangwini, hi leswiya na leswiya. Yes, misisi yi milile nakambe, ku rhula ku nghenile endyangwini. Xikwembu u tshembekile. Rito leri a ri tswali mihandzu eka munhu un'wana na un'wana la ri yingiseke. Hi vito ra ntamu ra Yesu Kreste wa Nazareta, hinkwenu.